nawˬ hk'oˆ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ hk'oˆ miˬguiˬ hawˉ htawˇ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha hpaˍ ce taˍ ve awˬ ceuˬ tiˉ lawˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hpaˍ taˍ ve, a shaꞈ teꞈ tuˬ k'o g'a veuꞈ g'a caˇ tuˬ, teˇ nyi le ha leh dawˇ sha chehˇ tuˬ, chehˇ sha cawˬ sha cawˬ leh, yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, co hk'a naˍ g'awˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ yawˇ ponˬ laˇ ve, G'uiˬsha bon g'awˇ nyi chi mvuhˇ baˬ peuˬ maˇ leh, awˬ miˇ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, ngaˬ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve, co co taiˍ taiˍ kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha. Chehˇ sha cawˬ sha cawˬ leh, yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, co hk'a naˍ g'awˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ yawˇ ponˬ laˇ ve, G'uiˬsha bon g'awˇ nyi chi mvuhˇ baˬ peuˬ maˇ leh, awˬ miˇ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, ngaˬ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve, co co taiˍ taiˍ kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha. G'uiˬsha bon g'awˇ nyi chi mvuhˇ baˬ peuˬ maˇ leh, awˬ miˇ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, ngaˬ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve, co co taiˍ taiˍ kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha. Co co taiˍ taiˍ kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha. Naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ awˬ yanˇ htaꞈ hiˉ yuˬ k'oˆ gaˇ ve le, awˬ yanˇ htaꞈ. A shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ htaˇ, awˬ yanˇ htaꞈ hiˉ yuˬ leh, teˇ co cawˬ ve kanˉ htaꞈ teˇ k'ai lo. ve meuˇ teˇ maˬ daꞈ ve awˬ yanˇ teˇ maˬ k'a peu taˇ k'o, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ le tuˬ yoˬ le. Oˇ ve awˬ yanˇ a ciˉ cawˬ shiˍ law ceˇ, awˬ hkuiˉ peuˬ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ htaꞈ teˇ pawˆ awˉ lawˉ k'awꞈ k'aˉ shaˍ ceˇ le. Hk'e leh a hk'e le, a hk'e le. Daꞈ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve le, chi teˇ maˬ htaꞈ k'a peuˬ taˉ k'o, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ teˇ geh taˍ loꞈ e tuˬ yoˬ le. Daꞈ ve G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Caˇ leh chi teˇ hkui shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ geh bon yehˬ teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo law leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ g'a te ve yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ te paˍ leuˆ cawˇ ve pa taw leh le, maˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ ca leuˆ ca te ca te ca k'ai, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ k'ai ve pa taw, caˇ caꞈ maˇ gaˬ la ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve le. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ kaꞈ ha lehˬ k'a g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ kuiˬ laˬ chehˇ ve, laˬ ve, Aˍmeˍriˆkaꞈ chehˇ ve le, Vaˍsiˍliˍ chehˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ Caˬ piˇ leh Iˍ dawˇ, yawˇ yaˇ paˍ kaꞈ laˬ le, yawˇ yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ laˬ, teˇ hkui cehˇ tuˬ laˇ sheˍ le. Yaˇ paˍ yaˇ kaꞈ laˬ ve le. Ngaˬ hui laꞈ sheh htaꞈ caˇ haꞈ yuˬ piˇ le. Hk'e te leh, Sam leh awˬ laˇ chaˇ daꞈ hpaw kaꞈ maˇ mehˍ. Oˇ maˇ kaꞈ le, bon jaˇ mehˍ. A lehˬ k'a teˇ geh bon g'a lawˬ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha g'uˇ bon lawˬ hpehˇ laˇ k'o, teˇ hkui awˬ htaꞈ hpawˇ tawˆ e leh ngaˬ hui bon lawˬ laˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ ha teˇ hk'e htawꞈ a le. Oˇ ve g'a piˇ cawˇ ve oˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ leh hk'e k'o, ngaˬ hui bon lawˬ hpehˇ laˇ k'o teˇ geh hpoˆ chehˇ leh, ngaˬ hui bon lawˬ la ve teˇ geh hpoˆ chehˇ leh awˬ ha teˇ hkui htawꞈ a le bon lawˬ peuˬ bon lawˬ hpehˇ laˇ k'o, aˉ nyi ngaˬ hui oˇ ve hk'e hpawnˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve ca hpawnˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve ceh hk'aw ngaˬ hui bon pawehˇ te ve hk'e ngaˇ, Htaiˇ liˇ bon pawehˇ te ve hk'e ngaˇ cawˇ la ve pa taw leh, วันที่ 10 มีนา le, shehˆ g'aˇ k'ai leh awˬ hk'aw leh nawˬ ve awˬ ti nawˬ ve bon pawehˇ te kuiˬ awˬ puiˍ taˆ teˇ g'uiˬ gu baˬ ji baˬ leh yehˬ te tuˬ ve le. วันที่ 10 hk'e teˇ ceuˬ caˬ ve shehˆ g'aˇ laꞈ k'oˆ ve, yawˇ hui oˇ hk'e k'oˆ ve le. Hk'e te law k'o วันที่ 17 oˇ ve มีนา maˇ chi a pa le, 17 nyi htaˇ k'o hk'e leh teˇ hk'aˆ ve awˇ g'aˇ, oˇ ve awˬ teˇ nyi nyiˇ nyi g'a te la naˍ maˇ shiˍ le. Shaˍ pehˍ kuiˬ, awˬ caˇ kuiˬ, hkehˉ chaw jehˇ kuiˬ, oˇ hk'e le te leh aˉ k'aꞈ yehˬ teˇ g'uiˬ te oˇ hk'e le te tuˬ ve, teˇ ceuˬ cawˬ ve awˇ g'aˇ 17 nyi k'o le, laꞈ k'oˆ leh yawˇ hui aˉ nyi hpawnˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'e ngaˇ chi hk'e k'oˆ daꞈ taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw leh hk'e leh, taˇ ve chaw kanˉ maˇ cawˬ leh chi ve taˇ ve oˇ hk'e chaw cawˬ law k'o hk'e leh, ceˇ k'oˆ daꞈ jeˬ daꞈ leh le, oˇ ve g'a gai piˇ tuˬ ve awˬ lawn k'o hk'e ceh hk'aw ngaˬ hui hk'e ngaˇ cawˇ ve pa taw leh g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ le. Oˇ ve teˇ hpaˍ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le k'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Ca leh teˇ hkui ngaˬ hui chaw mvuh lonˉ hk'a peu-eˬ tuˬ laˇ sheˍ le. K'a meuˬ baꞈ 310 htaꞈ peuˬ taˍ sheˍ le. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ g'aw tuˬ yoˬ. Peuˬ teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ maˬ ve teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh tuˬ ve k'a meuˬ 310 le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ 15 maˬ, ka naˆ 5. Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ leh, nawˬ hui lehˬ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui chehˇ leh, ngaˬ htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve k'o, nawˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a, te maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ maˇ ve teˇ geh lawˬ sheˍ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ to to taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Ka tiꞈ kuiˬ lo k'ai-oˬ, G'uiˬsha tcuh yaˇ hui-oˬ, jawˇmawˇ to jawˇmawˇ yaˇ k'awꞈ nawˬ hui k'awꞈ tuˬ loˬ. Yawˇ maˇ maˇ ve teˇ yanˇ awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ yoˬ. Teˇ tuˬ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ g'a te shaˉ hkiˆ te loˬ. Ka te loˬ, ka te loˬ, ka te loˬ, ka te loˬ. Nawˬ lawˬ sheˍ, awˬ lawˬ sheˍ, jawˇmawˇ laꞈ htaˇ hk'a gaˬ te sheˍ. Ka te kuiˬ lo k'ai-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'a piˇ-oˬ. Ngaˬ hui pa co ha g'uiˬ tawˇ kuiˬ lo shehˍ hpaˇ-oˬ, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve yawˇ hk'e le peꞈ laˇ ve htaꞈ hto piˇ. Ka te loˬ, ka te loˬ, ka te loˬ, ka te loˬ. Nawˬ lawˬ sheˍ, awˬ lawˬ sheˍ, jawˇmawˇ laꞈ htaˇ hk'a gaˬ te sheˍ. Ka te kuiˬ lo k'ai-oˬ, hk'a peu-eˬ k'awꞈ g'a cawˬ kaꞈ, ngaˬ hui leh maˇ hteˇ ve mvuhˇmiˬ g'a luˬ tuˬ yaˇ. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui g'a mvuh hk'a sheˍ, htaiˍ hk'awꞈ ve yawˇ hk'e le peꞈ laˇ ve htaꞈ hto sheˍ. Ka te loˬ, ka te loˬ, ka te loˬ, ka te loˬ. Nawˬ lawˬ sheˍ, awˬ lawˬ sheˍ, jawˇmawˇ laꞈ htaˇ hk'a gaˬ te sheˍ. Ka te kuiˬ lo k'ai-oˬ, jawˇmawˇ htaꞈ g'a vaˇ loˬ. A yehˬ teˇ nyi ngaˬ hui yawˇ k'oˆ htaˇ g'a tuˬ yoˬ. Teˇ cawˬ ve chaw hui geh ngaˬ hui ca chehˇ teˇ yanˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn co co hk'a peu-eˬ g'a tuˬ yoˬ. Ka te loˬ, ka te loˬ, ka te loˬ, ka te loˬ. Nawˬ lawˬ sheˍ, awˬ lawˬ sheˍ, jawˇmawˇ laꞈ htaˇ hk'a gaˬ te sheˍ. Nyi hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ tuˬ ve chaw a beˬ le. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Daꞈ kehˬ jaˇ, teˇ cawˇ jaˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo, Awˬ pa awˬ nu nawˬ haꞈ shaˉ laˇ, nawˬ sheh yuˬ laˇ ve leh teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ k'awꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve Awˬ pa-oˬ, Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ jaˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nyi kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'a nyi kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Awˬ bon nawˬ ve bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ bon pawehˇ te tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha bon pawehˇ te ve chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ hk'a leh peu g'a tuˬ, Awˬ pa nawˬ k'awꞈ caˉ leh sheh yuˬ g'uˇ yuˬ laˇ sheˍ. Bon pawehˇ te ve chi teˇ pawˆ htaꞈ pa taw leh, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ nawˇ la ve maˇ maˇ tawˆ la g'a tuˬ, nawˬ gaˬ pa hpu teˇ g'aˇ le hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha, bon pawehˇ te ve chi teˇ pawˆ htaꞈ pa taw leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve awˬ hpu chehˇ leh kanˉ te leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ ve yoˬ. Leh Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui teˇ chaw awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Awˬ pa nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le geh lo loˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh awˬ g'aˇ shaˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, hk'a leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, leh hk'a leh te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ga laˇ tuˬ, nawˬ chehˇ laˇ tuˬ, nawˬ k'awꞈ chiˇ aꞈ lawˬ ve yoˬ, Awˬ pa-oˬ. Leh Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ k'awꞈ lawˬ gaˇ sheˍ ve, teˇ shiˉ kaꞈ ma nawˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ ve awˬ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ laˇ tuˬ, awˬ yanˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ pon kaꞈ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yoˬ. Gaˬ la taˍ ve nawˬ htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na leh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, gaˬ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui nyi ma teˇ shiˍ le awˬ hk'aw lo hk'a leh na heuˆ na g'a tuˬ awˬ pon, Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ sheˍ. Shiˍ k'ai shiˍ k'ai laˇ sheˍ. Leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ceh tiˉ, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a leh piˇ laˇ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Te leh yaꞈ shawˉ ngaˬ hui htaꞈ g'a maˍ laˇ tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ g'a maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ. Yawˇ maˍ laˇ tuˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le ngaˬ hui hk'a na heuˆ na g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, Awˬ pa nawˬ ga laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ leh k'awꞈ chiˇ aꞈ lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi hk'a lawˬ hk'a hkawˉ ve ceh teˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw, lawˬ ve hk'e le piˇ laˇ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve hk'aw lo Awˬ pa nawˬ geh lo lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Bon lawˬ k'awꞈ na sheˍ, bon lawˬ k'awꞈ na sheˍ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'aw, a ciˉ na laˇ sheˍ. Chaˇ shiˍ teˇ hkui ngaˬ hui dawˇ cheˇ gaˇ chi leh yuˬ taˍ ve G'uiˬsha taˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ suhˉ hpu taˇ shawˍ tuˬ ve hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ le. Shawˍ chehˇ htaˇ, caˇ laˇ maˇ hkawˇ yaꞈ k'aꞈ k'awꞈ shehˍ k'aꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon miˬ hpu taˇ shaꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ cawˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui nawˬ naꞈ laˇ ve hk'e le, nawˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ ve ceh tiˉ ngaˬ hui hpu shi ceh tiˉ nyi hk'aˇ maˇ suh leh, ngaˬ hui nyi ma awˬ to hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ taˇ laˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, lawˬ ve hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chaw mawˇ lonˉ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˇ k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve 332 maˬ. G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˇ k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve 332 maˬ. A shu jawˇmawˇ hpawˇ chehˇ leh kaꞈ te tuˬ le. Shu yawˇ htaꞈ yawˇ laˇ tuˬ a shu ca maˇ le. Ca pa htaꞈ kawˆ laˇ tuˬ a shu haˉ haˉ le. A shu jawˇmawˇ hpawˇ chehˇ leh kaꞈ te tuˬ le. Yawˇ ve Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ geh ga tuˬ ve, shaˍ lonˉ lo yuˬ taˍ ve liꞈ hpu taw teˇ htaꞈ teˇ geh nyi sheˍ le. G'aw ve hk'aw na k'ai sheˍ. Luˉkaꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 13 maˬ. Luˉkaꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 13 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 6, 7 hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ leh k'oˆ ve, Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve a pehˉ meuˇ hkoꞈ awˬ hk'aw lo te taˍ ve maˇ nawˆ cehˬ teˇ cehˬ cawˬ ve yoˬ. Maˇ nawˆ cehˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ g'a shiˍ ve, yawˇ awˬ shiˍ ca nyi leh, ca nyi la ve htawˇ maˇ nawꞈ. Hk'e te leh, hko aꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ maˇ nawˆ cehˬ chi htaꞈ ngaˬ awˬ shiˍ ca nyi la ve htawˇ maˇ nawꞈ. Awˬ cehˬ chi htaꞈ htu baˬ loˬ. Aˬ htoꞈ ma te miˬguiˬ htaꞈ chehˇ kuiˬ hk'e le piˇ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ kuiˬ teˇ ca shaˍ shaˍ lo g'a yaw laˇ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ hk'e leh yaꞈ nyi ngaˬ hui a bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve shaˍ lonˉ Aiˬ hkanˇ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ chehˇ sha leh, chehˇ haˍ ve pa taw leh awˬ hk'e leh, kaˇ laˇ miˬ g'a k'awꞈ k'oꞈ e sheˍ ve pa taw, yaꞈ nyi le ngaˬ hui yawˇ bon hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ maˇ k'awꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Chi hk'e ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ tawˇ yaw laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ leh nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ chaweh g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A shu jawˇmawˇ hpawˇ chehˇ leh maꞈ te tuˬ le k'oˆ ve le. Ca k'oˆ leh ca na piˇ-a law k'o, hk'aˬ teˇ g'aˇ kaꞈ, ngaˬ lehˬ jawˇmawˇ hpawˇ chehˇ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw nawˬ chi hk'e k'oˆ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ awˬ pon G'uiˬsha awˬ pon tuˬ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ tawˆ la laˇ law k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Chi teˇ hkui awˬ maˇ heˆ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o hk'e leh awˬ maˇ hpawˇ sheˍ leh, chi hk'e k'oˆ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ law k'o, bon lawˬ mehˍ k'oˆ piˇ kaꞈ, chi teˇ pawˆ ngaˬ maˇ hpawˇ sheˍ le. Ngaˬ maˇ gu heh g'a sheˍ k'oˆ ma shu teˇ g'aˇ piˇ-a. Liꞈ hkawˇ k'a k'o, ngaˬ maˇ hpehꞈ sheˍ. Hk'e k'oˆ ve le. Hk'e k'o hk'e leh a shu ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a k'ai kuiˬ awˬ hk'aw a shu jawˇmawˇ hpawˇ chehˇ leh maꞈ te tuˬ le k'o, a shu G'uiˬsha hpawˇ chehˇ leh G'uiˬsha ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ le. A shu G'uiˬsha hpawˇ chehˇ leh G'uiˬsha k'a chiˇ mvuh tuˬ le. A shu G'uiˬsha hpawˇ chehˇ leh G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ tuˬ le. Gu heh-aˬ laˇ. Maˇ hpehꞈ sheˍ, lawˇ sheˍ, awˬ yanˇ piˇ-a sheˍ k'oˆ chehˇ sheˍ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ leh k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve chaw, G'uiˬsha heˍ guiˇ chehˇ ve hk'e le yoˬ. Maˇ hpehꞈ le. G'uiˬsha heˍ maˇ g'a. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e dawˇ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a tawˍ leh hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ ceuˬ chi ve na g'a leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ a yiˉ uiˍ ve yoˬ mehˍ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve le. Yaꞈ nyi Luˉkaꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 6 leh 7, awˬ tehˬ tehˬ 8 leh 9 hk'a gaˬ ve awˬ lawn chi ve teˇ maˬ ceh k'oˆ a ve le. Ka naˉ 6 leh 7 ceh ngaˬ hui g'aw tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve, maˇ nawꞈ cehˬ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh awˬ lawn lonˉ ma chi ve teˇ geh taiˍ leh ngaˬ hui dawˇ nyi gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, nyi ma paˆ loˬ. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ lawn lonˉ ma ngaˬ hui teˇ geh taiˍ leh dawˇ nyi gaˇ ve le. A ma pa taw leh le teˇ maˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve k'o, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve chi a ma te leh kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ le k'oˆ ve, chaw kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la leh caˉ leh hk'a dehꞈ k'awꞈ tiˇ k'ehꞈ mehˍ, hk'a dehꞈ k'awꞈ tehˬ k'ehꞈ mehˍ maˇ k'oˆ le, htu baꞈ k'o, tawˆ baꞈ k'oˆ ve pa taw leh kawˆ tuˬ uiˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaꞈ teꞈ te cawˇ ve le. Hk'e k'o hk'e leh htoꞈ ma te leh ngaˬ hui a nyi ma paˆ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve, maˇ nawꞈ cehˬ chi awˬ hk'e leh, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ shuˍ ve ceˇ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ, bon awˬ te chehˇ mawˬ le, bon awˬ lawˬ chehˇ mawˬ, bon awˬ te chehˇ mawˬ, Awˬ moˍ awˬ te chehˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ uiˍ la daꞈ la ve awˬ ceuˬ maˇ tawˆ la mawˬ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ tiˉ tawˆ la chehˇ law k'o hk'e leh, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ maˬ le. Maˇ nawꞈ ceh chi awˬ hk'e leh awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceh mehˆ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve Hkriꞈ yaˇ bon yehˬ awˬ k'ai chehˇ mawˬ, Liꞈ hpu awˬ g'aw ve te mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ nyi nyi k'o hk'e leh awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ca hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Maˇ nawꞈ ceh chi ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve. Chi pa taw leh a yiˉ uiˍ ve chi awˬ cawˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ maˇ nawꞈ ceh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te mawˬ laˇ kuiˬ awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ maˇ nawꞈ ceh tiˇ ve chi ve maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ, awˬ na awˬ ngaˬ hui nyi yaꞈ la law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'a kaˇ ve awˬ lawn Gaˍliˍlehˇ awˬ bon ca chehˇ ve chaw teˇ moˍ htaꞈ Piˉlaꞈ jawˇmawˇ dawˆ pehˍ leh yawˇ ve awˬ suhˍ yuˬ leh hk'e leh, to nuˇ to shaˆ ve awˬ suhˍ yuˬ leh hk'e leh, tuˉ taˇ tuˬ te ve, a ma te ve k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shu ca k'oˆ la ve le, ca k'oˆ maˍ piˇ la ve. Hk'e te leh Yeˍsuˆ ve k'oˆ maˍ piˇ leh hk'e te leh chaw oˇ ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh, nawˬ hui aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ jaˇ leh laˇ k'oˆ ve, caˇ leh teˇ maˬ k'awꞈ k'oˆ ve hk'e leh, laˇ ve k'oˆ ve le, teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e leh, taˆ yehˬ kaꞈ k'oˆ, nyiˇ htaiꞈ ve yehˬ, nyiˇ htaiꞈ ve mvuh ve kaꞈ k'oˆ le, cawˬ laˇ ve hk'aw teˇ pawˆ k'o hk'e leh, ป้อมปราการ le, oˇ ve maꞈ bawˆ kuiˬ taꞈ oˇ hk'e le ve kaꞈ k'oˆ, oˇ hk'e le ve paˆ teꞈ ve pa taw leh, chaw teˇ chi g'aˇ suh ve k'o, hk'e te leh chaw teˇ chi g'aˇ suh ve pa taw leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ hk'e leh, chaw oˇ ve teˇ g'uiˬ suh ve chaw venˇbaˆ uiˍ jaˇ leh paˆ teꞈ pehˍ ve laˇ k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ca k'oˆ puiˉ a le, naˍ laˇ k'o, venˇbaˆ uiˍ jaˇ leh k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ teˇ ceuˬ ceuˬ paˉ ca cawˬ laˇ ca hpehꞈ laˇ k'o, oˇ ve venˇbaˆ te leh yoˬ, oˇ hk'e ca k'oˆ puiˉ a le. Teˇ hkui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ chi hk'e ca k'oˆ la ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e k'oˆ piˇ le, maˇ heˆ, nyiˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Oˇ hk'e maˇ heˆ. Nawˬ hui k'oˆ gaˇ ve hk'e le chaw oˇ ve teˇ g'uiˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ leh k'oˆ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi nawˬ hui teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, maˇ heˆ kaꞈ nyi ma maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, maˇ heˆ kaꞈ nyi ma maˇ pa k'o, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve, g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ ve le, chaw k'oˆ chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi k'o k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw leh awˬ lawn chi ve caˉ daꞈ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve, chi maˇ nawˆ cehˬ, maˇ nawˆ cehˬ chi ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ le. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve Hkriꞈ yaˇ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve a maˇ taw leh awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha nyi ma maˇ sha, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve le. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh maˇ nawˆ cehˬ ti a ve chi htaꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ chehˇ ve, maˇ nawˆ cehˬ ti paˍ chi awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'e leh, maˇ nawˆ shiˍ g'a caˇ tuˬ ve htaꞈ yawˇ dawˇ law ve k'o, maˇ nawˆ shiˍ g'a caˇ tuˬ ve htaꞈ yawˇ dawˇ law ve, maˇ nawˆ cehˬ chi yawˇ hk'aˇ yawˇ heh puiˉ hk'awꞈ ca cawˬ ve, heh puiˉ hk'awꞈ ca yeˬ la leh, yawˇ ca nyi leh maˇ nawꞈ law, yawˇ hpaˍ k'ai cawˇ leh ca nyi leh maˇ nawꞈ law k'oˆ ve maˇ heˆ. A pehˉ meuˇ hku awˬ hk'aw a pehˉ meuˇ cehˬ ti a kuiˬ awˬ hk'a dehꞈ ti a ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, a pehˉ meuˇ hku k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, a yeˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh, hk'a dehꞈ ko leh, leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh ti a ve awˬ ti, hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ ve awˬ ti k'o, hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ ve awˬ ti. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ awˬ hk'aw ca nyi law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e k'oˆ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ tehˆ maˍ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, hko shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ awˬ ti hk'a dehꞈ gu leh awˬ hk'e leh daꞈ jaˇ ve awˬ hko hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ a pehˉ meuˇ cehˬ oˇ kaˬ lo ti ve k'o, yaꞈ hk'aˇ a pehˉ meuˇ oˇ ve chi awˬ ti leh, awˬ shiˍ k'awꞈ nawꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ci ve awˬ shiˍ tawˆ la ve law tehꞈ k'oˆ leh, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 awˬ hk'aw kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ pa haˉ chi hk'e tehˆ maˍ laˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e law k'o, yaꞈ nyi maˇ nawˆ cehˬ chi kaꞈ a pehˉ meuˇ hku hk'aw cawˬ ve k'o chi, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, ตามมีตามเกิด leh yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ suh kaꞈ te kaꞈ yawˇ htaꞈ cawˬ k'oˆ leh hk'e te ti baˬ leh awˬ hk'e leh, awˬ yanˇ gaˬ laˇ leh ca nyi k'oˆ ve mehˆ le, shehˆ hk'awꞈ gaˬ leh ca nyi k'oˆ ve mehˆ. A pehˉ meuˇ hku hk'aw ti a ve maˇ nawˆ cehˬ hpehꞈ ve pa taw leh, a yeˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ a ve, hk'a dehꞈ gu haꞈ shaˉ ve maˇ nawˆ cehˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Hk'e law k'o hk'e leh yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le k'oˆ law k'o, awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ awˬ shehˍ hpaˇ chi ca nyi la leh, awˬ shiˍ nawꞈ a ve htaꞈ yawˇ g'a caˇ gaˇ ve, yawˇ g'a mawˬ gaˇ ve, yawˇ shaˉ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'e leh awˬ shiˍ maˇ nawꞈ laˇ ve htaꞈ mawˬ ve pa taw, haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hko shaw shehˍ hpaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, tawˆ baˬ. A htoꞈ ma te leh cawˬ hk'e awˬ bon maˇ cawˬ cawˬ chi hk'e te chehˇ tcuh tuˬ le, yeˬ tcuh tuˬ le. A htoꞈ ma te leh awˬ bon maˇ cawˬ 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 hk'e miˬguiˬ hk'aw miˬ hkuiˇ ca te pehˆ tcuh tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh, hko haꞈ shaˉ paˍ k'oˆ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, G'uiˬsha awˬ hk'e leh yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw taˇ k'oˆ lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ lo, G'uiˬsha awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ moˍ naˆ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ neˇ haiˬ uˉ peunˍ ve hawˉ chehˇ a ve htaꞈ shiˍ tawˆ la laˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw ponˬ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve, chi taw taw ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ ve, chi taw taw ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve, chehˇ kuiˬ kaꞈ daꞈ ve le. Oˇ chaw mawˇ chi ca k'oˆ laˇ k'o, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chehˇ maˇ pehˬ chehˇ maˇ sha kawˇ tuˬ cawˬ ve, maꞈ te maꞈ hpehꞈ laˇ pa taw maˇ mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpaw la, maˇ mvuhˇmiˬ k'awꞈ gaˬ la kaꞈ, chehˇ maˇ sha maꞈ te maꞈ hpehꞈ ve pa taw leh, kawˇ tuˬ uiˍ ve pa taw leh hk'e leh, chehˇ kuiˬ daꞈ kaꞈ chehˇ maˇ pehˬ ve pa taw leh k'awꞈ hpaw ce la leh htaiˇ mvuhˇmiˬ gaˬ la ve, htaiˇ mvuhˇmiˬ gaˬ la leh, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chehˇ htaˇ hk'e le, maˇ mvuhˇmiˬ chehˇ htaˇ hk'e le, nyi ma Laˇ huˍ yaˇ shu maˇ fawˆ mehˍ-oˬ. Pehˬ awˬ jaˇ le Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ, Laˇ huˍ yaˇ pehˬ awˬ ve hk'aˬ hk'e ce ceh g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceh k'oˆ chehˇ ve naˉ, kaˇ tawˆ la laˇ ve awˬ suhˉ tawˆ la laˇ k'o, awˬ suhˉ Laˇ huˍ yaˇ g'a g'aꞈ peuˬ ve k'o, teˇ hkui awˬ รถไฟฟ้า tawˆ la laˇ k'o, รถไฟฟ้า kaꞈ mui a ve awˬ hkawˇ maˇ kaˇ kaˇ ve kaꞈ peh jaˇ ve k'o, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ti piˇ la ve, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ piˇ la ve, G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve shaˍ leuˉ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve lo kaꞈ le, laˇ mvuhˇmiˬ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, yawˇ hui chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ jaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw G'uiˬsha chaw daꞈ jaˇ ve, a shu kaꞈ k'ai gaˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha chehˇ tcuh laˇ ve k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve k'o, leh oˇ kaˬ lo gaˬ leh kaꞈ yawˇ hui kaꞈ, Kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ gaˬ leh Kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ, liꞈ henˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ, Kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ awˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ te hpehꞈ maˇ k'oˆ, oˇ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ law k'o hk'e leh, Laˇ huˍ yaˇ Kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve kaꞈ, henˇ ve liꞈ taˇ teˇ g'uiˬ mvuh jaˇ, kanˉ te ve teˇ g'uiˬ g'a awˬ hk'ehꞈ mvuh ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ g'a te chehˇ ve, a lo G'uiˬsha ga laˇ leh G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve k'oˆ ve chaw, a pehˉ meuˇ hko hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ leh hk'a dehꞈ a yiˇ yuˬ a ve awˬ hk'aw maˇ nawˆ cehˬ ti a laˇ ve hk'e yoˬ ngaˬ hui a. Maˇ nawˆ cehˬ ti a laˇ ve hk'e yoˬ ngaˬ hui a. Ngaˬ hui loˍ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ sheˍ le G'uiˬsha maˇ te laˇ ve. Ngaˬ hui kawˆ tuˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ sheˍ le G'uiˬsha maˇ yuˬ poˬ laˇ ve. Ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw loˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ pon daꞈ leh gu teh laˇ ve. Shu teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui aˉ k'aꞈ naˆ ka laˇ leh ca htaw mawˬ la ca jaˆ la ve maˇ mawˬ. Ngaˬ hui a kaˇ chehˇ g'a mawˬ chehˇ ve chi htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceh kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, hpu heˍ caˇ laˇ ve, chi hk'e te caˇ ve, oˇ hk'e te caˇ ve, chi hk'e te laˇ ve, oˇ hk'e te laˇ ve k'oˆ leh, taˍ nuˬ aꞈ taˍ leh, meuˇ ve g'aꞈ yuˬ ve leh ceuˬ leh yaꞈ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ awˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi hk'e le ve tcuhˉ tcaꞈ maˇ cawˬ. Le cawˬ kaꞈ i jaˇ. Tcuhˉ tcaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw kaꞈ chi hk'e le ve pa taw leh k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, neˇ haiˬ uˉ peunˍ ve hawˉ, neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ hawˉ, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw yuˬ poˬ laˇ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ngaˬ hui awˬ pon gu teh laˇ ve G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve ngaˬ hui awˬ bon shiˉ gu teh laˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo k'awꞈ kuˬ k'awꞈ la leh, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve G'uiˬsha awˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh chi taw taw dawˇ law leh te tcuh laˇ ve chaw, hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ yaꞈ piˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ te piˇ k'oˆ leh G'uiˬsha chi chi hk'e te laˇ ve heˆ laˇ? Maˇ heˆ. Choˬ kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e mawˬ chehˇ le. Tcuh kaˍ paˍ maˇ heˆ. Cuˬ teˇ g'aˇ tawˇ pa haˉ te maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to tawˇ pa haˉ hk'a dehꞈ te chehˇ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ shehˍ hpaˇ maˇ nawˆ cehˬ oˇ ve htaꞈ awˬ shiˍ ca nyi la ve k'o, maˇ nawˆ cehˬ oˇ ve awˬ shiˍ ca nyi la ve chi awˬ hk'e leh, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh aˉ nyi tiꞈ leh yaꞈ nyi ca nyi la mehˆ shehˆ hk'awꞈ gaˬ-oˬ k'oˆ chehˇ ve. Shehˆ hk'awꞈ le. Maˇ nawˆ cehˬ ti ve awˬ ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha piˇ a ve awˬ liˇ a ca k'oˆ laˇ k'o, hiˉ suhˍ hk'awꞈ hiˉ hk'awꞈ hk'e ca gaˬ-oˬ ve ce le. Awˬ lawn k'o 24 hk'awꞈ ti htaˇ chi awˬ hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ti shehˍ hpaˇ chi awˬ shiˍ shaˉ maˇ hpehꞈ, te maˇ hpehꞈ, ca maˇ hpehꞈ. Awˬ leuˉ htaˇ mehˆ k'o le, 24 hk'awꞈ awˬ leuˉ htaˇ mehˆ k'o, oˇ hk'e te laˇ k'o, 24 hk'awꞈ awˬ leuˉ k'awꞈ peuˬ leh awˬ shiˍ caˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ shehˍ hpaˇ chi ca nyi la leh awˬ shiˍ maˇ nawꞈ piˇ ve maˇ nawˆ cehˬ chi a, oˇ yaꞈ piˇ hk'a dehꞈ cawˬ hk'e te ti keu a piˇ le. Yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'a yehˬ piˇ chaw chi hk'e maˇ k'oˆ law mehˍ le. Choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, tawˆ baˬ sheˍ htu baˬ sheˍ a htoꞈ ma teˇ chaw miˬguiˬ pehˆ tuˬ ve ca cawˬ tcuh ve le k'o, hk'e k'o hk'e leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ chehˇ ve chaw hk'aw ngaˬ hui hk'a mawˬ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon chi taw taw naꞈ laˇ ve chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la tcuh gaˇ ve k'o, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve k'oˆ ve le. Chi teˇ g'aˇ yaꞈ daꞈ oˇ teˇ g'aˇ yaꞈ daꞈ, chi teˇ g'aˇ beuꞈ daꞈ oˇ teˇ g'aˇ beuꞈ daꞈ, chi hk'e te oˇ hk'e te luˬ tuˬ sheˆ tuˬ te k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ k'oˆ ve, ngaˬ ngaˬ k'oˆ ve law k'o, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve le. Yeunˇ hkanˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve, ha k'aˉ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ tawˆ la leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw G'uiˬsha chehˇ tcuh laˇ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ tawˆ la leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi tawˆ la tuˬ ve chi htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le ve maˇ nawˆ cehˬ hpehꞈ chehˇ le. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve maˇ nawˆ cehˬ hpehꞈ chehˇ laˇ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ hpehꞈ cawˇ ve chaw yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve awˬ hk'aw awˬ ceuˬ te chehˇ ve ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ laˇ. Oˇ hk'e law k'o, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve maˇ nawˆ cehˬ le. Awˬ hpaꞈ ceh cawˬ ve maˇ nawˆ cehˬ yoˬ. Awˬ hpaꞈ ceh cawˬ ve k'oˆ ve chaw a ma taw leh awˬ hpaꞈ ceh cawˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh awˬ hpaꞈ ceh cawˬ ve le k'oˆ k'o, bon awˬ te chehˇ mawˬ, bon yehˬ awˬ k'ai chehˇ mawˬ, hpu taˇ awˬ keu chehˇ mawˬ, liꞈ hpu awˬ g'aw chehˇ mawˬ, yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ maˇ mawˬ ve a pa taw leh, awˬ hpaꞈ ceh cawˬ ve k'oˆ ve cawˬ laˇ. Hk'e law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law ve chi awˬ hk'e leh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ-oˬ. Suh kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ. Yuˬ laˇ leh daꞈ jaˇ kuiˬ awˬ ti ngaˬ hui htaꞈ teh laˇ-oˬ. Awˬ bon piˇ laˇ chehˇ-oˬ. Nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ-oˬ. Ga laˇ chehˇ-oˬ. Chi ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la tuˬ, awˬ shiˍ awˬ nu daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la leh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw g'a mawˬ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ve chi hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ ve G'uiˬsha dawˇ law ve k'o, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'o yaꞈ piˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ le, teˇ ha pa ve hk'aw teˇ shehˆ ceh bon ca lawˬ e kaꞈ yaꞈ piˇ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'o yaꞈ piˇ mehˍ. Liꞈ hpu maˇ g'aw kaꞈ le, lawˬ k'o hk'e leh shu g'aw maˍ laˇ chehˇ ve, shu maˍ chehˇ ve peh jaˇ leh k'oˆ leh, chi hk'e te leh nawˬ hk'aˇ nawˬ chi hk'e te hpehˇ baˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Tawˇ pa haˉ te leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma maˇ nawˆ cehˬ hpehꞈ puiˉ leh, a lo oˇ ve teˇ ceuˬ miˬ hkuiˇ chawꞈ taˆ e jaˇ, oˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hpaꞈ daꞈ jaˇ, oˇ ve teˇ ceuˬ awˬ shiˍ nawꞈ jaˇ leh, nawˬ kaꞈ oˇ hk'e le maˇ te chawꞈ chawꞈ e te leh hk'e ceh te hpehˇ baˬ leh, oˇ hk'e le te nawꞈ piˇ k'oˆ ve chaw ca hpehꞈ k'ai maˇ g'a. G'a cawˇ caˇ ve k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve chaw yawˇ kaꞈ le, g'a cawˇ caˇ ve. Yawˇ te kuiˬ te cawˇ ve g'a te ve maˇ nawˆ cehˬ chi, awˬ keu g'a loꞈ e cawˇ ve hk'e le yawˇ g'a loꞈ e ve, miˬ hkuiˇ chawꞈ kuiˬ chawꞈ cawˇ ve hk'e le g'a chawꞈ ve, yawˇ awˬ cehˬ uiˍ la tuˬ ve g'a te ve, awˬ cehˬ uiˍ la ceh tiˉ meh awˬ yanˇ cawˇ laˇ ve awˬ hk'aw awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve kaꞈ maˇ nawˆ cehˬ chi yawˇ awˬ to g'a hpehꞈ piˇ ve k'o, le, g'a te piˇ ve k'o, chehˇ baˬ leh hk'e te hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve meh. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ laˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve law k'o hk'e leh a, moˬ naˆ awˬ hk'aw g'a loꞈ e tuˬ ve, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve g'a hkanˍ tuˬ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ tawˆ laˇ-oˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law ve chaw awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la tuˬ ve chi a htoꞈ ma te leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ la g'a ve le. A htoꞈ ma te leh ngaˬ hui nyi ma nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve le. Shu te chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ leh a, ngaˬ hui nyi ma maˇ sha ve laˇ, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve. Shu te chehˇ ve awˬ ceuˬ nyi nyi G'uiˬsha ve a loˍ laˇ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve laˇ, G'uiˬsha ve kanˉ laˇ. Oˇ hk'e law k'o yaꞈ piˇ shu G'uiˬsha yawˇ htaꞈ sheh yuˬ leh hk'e te piˇ chehˇ law k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to cawˬ hk'e leh shu oˇ hk'e te laˇ ve ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ leh, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ piˇ dawˇ leh nyi ma maˇ sha leh a, maˇ hpehꞈ tuˬ ve maˇ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ kanˉ te chehˇ sheˍ law k'o, ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ sheˍ ve. Bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw, bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ ve maˇ heˆ law k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Lawˇ kiˍ yaˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ te ve, lawˇ kiˍ yaˇ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ leh a, G'uiˬsha geh maˇ k'awꞈ la ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ hkui htiˇ poˬ leh, a htoꞈ ma te le le, lawˇ hpaˇ uiˍ ve le, te daꞈ naˉ ve, taw kuiˬ a puiˉ ve le, awˬ chi hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a ve le, a shu awˬ to ceh daꞈ ve dawˇ leh shu maˇ daꞈ dawˇ leh a shu awˬ to taˍ uiˍ leh shu aꞈ maˇ caˆ ve, shu aꞈ yiˇ maˇ te ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve g'a mawˬ ve teˇ htaˇ, a htoꞈ ma te leh lawˇ kiˍ yaˇ bon yaˇ ca te la gaˇ-oˬ. Lawˇ kiˍ yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ G'uiˬsha yoˬ ve Yeˍsuˆ yaˇ maˇ te sheˍ htaˇ k'o hk'e leh a, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ to bon teˇ g'aˇ tiˉ yehˇ ve k'o, le, yawˇ hui neˇ te a ma te ve, to bon teˇ g'aˇ tiˉ yehˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ a lehˬ ve bon hkawˇ loꞈ la leh a lehˬ ve bon hkawˇ maˍ laˇ ve pa taw k'awꞈ e hpehꞈ la ve le. Hk'a oˉ kaꞈ bon yehˬ teˇ maˬ, hk'a mehˍ kaꞈ bon yehˬ teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'o, a lo lo chi taw taw law k'o hk'e leh a, Hkriꞈ yaˇ chi awˬ maˇ te ve a, te ve kehˉ daꞈ hehˉ k'o, le, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve maˇ tawˆ la ve pa taw leh a, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh teˇ hk'aˇ teˇ chehˇ ve kaꞈ maˇ cawˇ daꞈ ve awˬ moˍ pehˬ ve chi hk'e hpehꞈ pa taw leh k'o, chi htaꞈ hk'aˬ hk'e laˬ leh Hkriꞈ yaˇ geh laˬ ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ nawꞈ ve ceh kaꞈ maˇ heˆ le. Shu awˬ pon hkui htiˇ poˬ tuˬ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo ca nyi nyi le k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ laiˉ pawˆ k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw ca nyi nyi hk'aˆ teˇ hk'aˆ tiˉ ve saˍ laꞈ chi awˬ 10 g'aˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ ve, maˇ heˆ kaꞈ 24 g'aˇ cawˬ ve, hk'aˆ chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ yehˇ ve. Awˬ baw taw teˇ g'aˇ ceh le shu a hkaw aꞈ piˇ laˇ ve hk'a suhˍ maˇ heˆ law k'o nyiˇ g'aˇ hk'aˆ uiˍ k'o nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ g'aˇ ceh, awˬ baw taw nyiˇ g'aˇ ceh yehˇ hpehꞈ ve. Hk'aˆ chi teˇ g'aˇ ceh yehˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ saˍ laꞈ chi nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve, maˇ ca yehˇ hpehꞈ mehˍ le. Nawˬ ve saˍ laꞈ ngaˬ ve saˍ laꞈ k'oˆ leh peuˇ hk'e te pehˬ teh daꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw, G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve chaw chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve G'uiˬsha dawˇ law ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la g'a tuˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh haꞈ ve ngaˬ hui pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu laˇ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ awˬ bon htaꞈ ca nyi nyi law k'o hk'e leh ca k'oˆ leh maˇ peuˬ-oˬ le. Yehˬ k'oˆ a laˇ k'o kaꞈ Htaiˇ chaw te ve yehˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ te hawˇ ve yehˬ, daꞈ jaˇ ve ngaˬ hui vuiˬ chehˇ hpehꞈ ve le. Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ te chehˇ law k'o Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ te hawˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve, hk'aˬ kaˬ lo chehˇ k'o cawˬ kaˬ lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon daꞈ jaˇ ve awˬ ti g'a leh, yehˬ hk'a dehꞈ g'a te chehˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve ngaˬ hui g'a ve le. G'uiˬsha chaw awˬ lawn leh keu lonˉ maˇ hpehꞈ tcuh laˇ ngaˬ hui htaꞈ. Teˇ nyi pon teˇ nyi caˇ tuˬ piˇ laˇ chehˇ ve leuˉ leh shu hk'aˬ hk'e g'a k'o chi hk'e g'a chehˇ ve, shu hk'aˬ hk'e cawˬ k'o chi hk'e cawˬ chehˇ ve a sheh k'oˆ hk'e le. Yehˇ hk'eun mawˇ yehˇ hk'eun teˇ hpaˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh a, ngaˬ hui ca nyi nyi Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ceh k'oˆ law k'o kaꞈ le. Ngaˬ hui ca nyi nyi kawˇ lawˇ yaˇ Htaiˇ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ hk'e ceh maˇ g'a ve. Shaˍ leuˉ leh kawˇ lawˇ yaˇ Htaiˇ yaˇ k'oˆ leh baˆ maˇ cawˬ sheˍ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ hk'e le, baˆ maˇ cawˬ sheˍ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ Htaiˇ mvuhˇmiˬ chi le. Hk'e ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ cawˬ hk'e leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ ca loꞈ laˇ-oˬ kaꞈ, mvuhˇmiˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, loˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ leh, yehˇ hk'eun maˇ k'oˆ, chehˇ kuiˬ awˬ ti maˇ k'oˆ, shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a chehˇ ve. Chi G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve, ngaˬ hui chi leh te g'a ve taˇ dawˇ mehˍ laˇ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui cheuˬ leh ngaˬ hui puiˉ leh ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ leh taˇ dawˇ. G'uiˬsha maˇ heˆ law k'o hk'e leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ g'a maˇ cawˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon chi hk'e te piˇ laˇ leh chi hk'e te naꞈ laˇ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon oˇ ve ngaˬ hui g'a ve k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la ve hk'e le hpehꞈ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha kuˬ yuˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Aˍbraˍhanˍ-oˬ, tawˆ la. Nawˬ htaꞈ pa taw leh miˬguiˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ bon g'a tuˬ le. Nawˬ ngaˬ ve awˬ bon haꞈ yuˬ laˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw leh miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ bon g'a tuˬ. Oˇ leh Aˍbraˍhanˍ kuˬ yuˬ ve. Chi pa taw leh Aˍbraˍhanˍ tawˆ la leh G'uiˬsha ve hkawˇ na leh tawˆ la ve, G'uiˬsha naꞈ piˇ ve awˬ bon g'a ve pa taw, yaꞈ nyi Aˍbraˍhanˍ te laˇ leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a laˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ kuˬ yuˬ laˇ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ te ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ te laˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw leh ngaˬ nawˬ awˬ bon piˇ laˇ ve pa taw leh, awˬ bon piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ yuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ, awˬ bon piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ yuˬ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon, awˬ bon piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi yuˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw hpehꞈ la tuˬ ve, daꞈ tuˬ ve, awˬ shiˍ awˬ nu tawˆ la tuˬ ve, hpehꞈ la tuˬ ve, G'uiˬsha te tcuh laˇ tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha kuˬ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ le, a yeˇ maˇ te. Ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve, ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ hkuiˉ puiˍ te ve, maˇ maw maw awˬ lawn teˇ maˬ kaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ g'aˇ awˬ viˉ maˬ deˇ piˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha haꞈ ve haꞈ ve k'oˆ leh Hkriꞈ yaˇ te kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ naˍ baꞈ shehˆ naˍ baꞈ awˇ te ve law vaˬ. Naˍ baꞈ teˇ te maˇ heˆ ve law vaˬ. K'oˆ leh awˬ viˉ maˬ deˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh dawˇ a nyi, k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh nyi a nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chehˇ ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o cawˇ caˇ te chehˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o shu a k'oˆ chehˇ ve, g'a k'oˆ puiˉ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la leh yawˇ awˬ to k'awꞈ hpfuhˆ nyi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yawˇ awˬ to nyi nyi law k'o G'uiˬsha chi naˍ baꞈ shehˆ naˍ baꞈ awˇ te ve law vaˬ. Naˍ baꞈ teˇ maˇ te law vaˬ. G'uiˬsha loˍ cawˇ ve, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chi a yeˇ maˇ te law vaˬ. Ngaˬ hui awˬ to hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to heuˆ gaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ te law vaˬ. Chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve maˇ nawꞈ cehˬ hpehꞈ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve maˇ nawꞈ cehˬ htuˇ baꞈ k'oˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh cawˬ le. Hko shaw shehˍ hpaˇ cawˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Ciˉ tehˬ laˇ sheˍ teˇ hk'awꞈ. Miˬ hkuiˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ keu piˇ-a, jeꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ k'aˍ hpfuhˆ piˇ-a. Teˇ hk'awꞈ k'awꞈ teh law nyi leh awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la law htaˇ, nawˬ dawˇ law ve hk'e htuˇ baˬ hpehꞈ-aw mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, awˬ shehˍ hpaˇ hko shehˍ hpaˇ chi kaꞈ hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ ve hkawˇ htaꞈ na leh teˇ hk'awꞈ teh piˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui haiˬ ve chi taw taw te chehˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ yaˇ k'awꞈ teh laˇ sheˍ ve nyiˇ nyi chi hk'awꞈ hk'awꞈ. G'uiˬsha maˇ kuˬ hk'awꞈ laˇ. G'uiˬsha maˇ yuˬ pehˍ laˇ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha awˬ yaˇ teh laˇ ve chi nyiˇ nyi chi hk'awꞈ hk'awꞈ chi kaꞈ a hk'e le taˇ ponˬ k'ai piˇ. Neˇ hk'awꞈ nyiˇ nyi chi suhˍ hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ la leh awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh, a lo G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh leh G'uiˬsha htuˇ baˬ ve maˇ nawꞈ cehˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˇ caˇ loˬ. Dawˇ nyi loˬ. Taˇ hpehˇ baˬ k'ai loˬ. A yiˇ maˇ te te taˇ te loˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha ca nyi la leh awˬ shiˍ nawꞈ ve maˇ nawꞈ cehˬ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui cawˇ caˇ loˬ. Chu hu hu maˇ k'ai kaꞈ awˬ shiˍ lonˉ leh awˬ shehˍ hpaˇ nyi ma sha lawˬ lawˬ mawꞈ k'aw kaꞈ k'ehˉ shiˍ le, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ k'ehˉ shiˍ peꞈ maw maˇ k'ai kaꞈ, hk'a cawˇ cawˇ nawꞈ la leh nyiˇ lehˬ nawꞈ la leh awˬ shehˍ hk'a nawꞈ a piˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ mawˬ kaꞈ mawˬ piˇ le. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ laˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui puiˉ jaˇ leh chu hu uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve ngaˬ hui te maˇ g'a kaꞈ, ngaˬ hui hpehꞈ ve ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teh laˇ ve, tcuh laˇ ve, te tcuh laˇ ve, chi hiˉ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te chehˇ ve G'uiˬsha mawˬ piˇ. G'uiˬsha-keˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw laˇ viˇ pawˍ-a ve awˬ hk'aw, laˇ viˇ pawˍ-a ve awˬ ti aꞈ, gu tuˬ ve nyi ma awˬ vuiˬ cawˬ ve pawˍ-a kuiˬ oˇ kaˬ lo hkui tcuhˉ tehꞈ leh bon lawˬ chehˇ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ mawˬ gaˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ luˬ jaˇ sheˆ jaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ k'o i jaˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve nyi a law k'o a shu yawˇ ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve cawˬ maˇ jaˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ tehꞈ leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ awˬ vuiˬ cawˬ la leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ ve kanˉ ngaˬ hui ca te tuˬ tiˉ maˇ heˆ. I jaˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui G'uiˬsha geh hkui tcuhˉ tehꞈ leh hk'a tawˍ chehˇ ve G'uiˬsha mawˬ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ le. Awˬ shiˍ nawꞈ ve maˇ nawꞈ cehˬ hpehꞈ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve maˇ nawꞈ cehˬ hpehꞈ-aw laˇ. Maˇ nawꞈ k'a yaꞈ piˇ hk'e ceh te baˬ k'ai yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ laˇ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve maˇ nawꞈ cehˬ aꞈ htuꞈ baˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lawˬ hkawˉ piˇ ve hko shehˍ hpaˇ, hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ lawˬ hkawˉ piˇ ve teˇ hk'awꞈ teh law nyi, teˇ hk'awꞈ teh law nyi peuˬ taˉ leh kaꞈ maˇ k'awꞈ nawꞈ law k'o htuꞈ baˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon chi taw taw daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui chi taw taw ga laˇ te laˇ chehˇ ve ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui ve a loˍ aꞈ teh leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve aꞈ ciˉ dawˇ nyi a nyi sheˍ. G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve aꞈ ciˉ dawˇ nyi a nyi sheˍ. Ngaˬ huiˉ ma dawˇ leh te chehˇ ve chi yoˬ laˇ, G'uiˬsha chi hk'e te tcuh gaˇ ve yoˬ laˇ. Ngaˬ huiˉ ma dawˇ nyi leh te chehˇ ve chi yoˬ laˇ, G'uiˬsha chi hk'e heuˆ gaˇ ve yoˬ laˇ. Yaꞈ nyi k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ha lehˬ ve, a lo ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ piˇ a ve pa taw, ngaˬ ve yaˇ paˍ ngaˬ ve yaˇ miˇ mvuhˇ ve ngaˬ venˇbaˆ ponˬ piˇ a ve pa taw leh, a lo ngaˬ ve hkawˇ na leh ngaˬ ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ laˇ chehˇ ve, nyi ma sha jaˇ ha lehˬ jaˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve maˇ nawꞈ cehˬ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui maˇ nawꞈ leh chi hk'e te te k'ai chehˇ law k'o, taˇ dawˇ yaꞈ mehˍ laˇ. G'uiˬsha k'oˆ ve, k'oˆ guiˇ chehˇ ve mehˍ, ngaˬ tawˇ pa chi k'oˆ guiˇ chehˇ ve mehˍ, ngaˬ awˬ tehˬ tehˬ chi hk'e maˇ te maˇ k'oˆ mehˍ. Cawˬ kaˬ lo G'uiˬsha maˇ heˍ. G'uiˬsha k'oˆ ve, maˇ nawꞈ ve k'o htu baˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Teˇ hk'awꞈ k'awꞈ teh law nyi leh maˇ nawꞈ law k'o kaꞈ htu baˬ k'oˆ chehˇ ve Yeˍsuˆ kaꞈ le. Hko shaw paˍ kaꞈ hko shehˍ hpaˇ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ kaˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ shiˍ nawꞈ ve maˇ nawꞈ cehˬ hpehꞈ la tuˬ, miˬ hkuiˇ keu laˇ ve ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ. Iˉ kaˆ pfuhˍ laˇ ve ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te tawˆ la tuˬ, daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ, cawˇ caˇ loˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ ga laˇ ve awˬ bon, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui te yaꞈ dawˇ yaꞈ leh, a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve htaꞈ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ leh, awˬ shiˍ nawꞈ leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, nawˬ nyi hk'aˇ suh ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, nawˬ ha k'aˉ ve hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh yawˇ hui awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ chehˇ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ paˍ yaˇ paˍ laˇ-oˆ. Chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ yawˇ hui awˬ pon gu teh taˍ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ, k'awꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ leh, dawˇ sha gaˇ sha ve k'awꞈ g'a la leh nawˬ awˬ hk'aw lo g'a awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la tuˬ, nawˬ nyi hk'aˇ suh ve, nawˬ awˬ shiˍ g'a shaˉ ve maˇ nawˆ cehˬ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ ve hk'e laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ k'awꞈ haꞈ shaˉ uˉ peunˍ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve a loˍ htaꞈ na g'a, nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ g'a leh, nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo tanˇ chehˇ loˍ chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo, nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve iˉ kaˆ gawˬ teˇ hkehˇ ceh kaꞈ awˬ bon maˇ mehˉ k'ai k'oˆ ve hk'e, yawˇ hui te chehˇ ve awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon shiˉ hpeuꞈ maw piˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a tuˬ, nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ bon g'a leh nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve k'aoˍ liꞈ baꞈ 334 maˬ, 334 maˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ca saꞈ saꞈ lonˉ bon naꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ taˉ leh bon lawˬ teˇ pawˆ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Mawˇ daꞈ kuiˬ lo k'ai lo, Yeˍsuˆ maˇ yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ laꞈ ka taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai-oˬ. Caˇ paˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ Hkriꞈ shehˍ k'ai chehˇ ve, mawˇ daꞈ kuiˬ lo k'ai htaˇ, yawˇ hto htaˇ nyi sheˍ. Mawˇ daꞈ kuiˬ lo k'ai lo, Yeˍsuˆ maˇ yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ laꞈ ka taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai-oˬ. Maˇ moˍ lo hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui bawˆ k'ai chehˇ. A shu Hkriꞈ yaˇ hui hk'e g'a hteˇ bawˆ k'ai mehˍ. Nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˇ teˇ geh teˇ k'ai sheˍ. Teˇ ve dawˇ ve yonˍ ve teˇ hk'aˇ tiˉ taˇ sheˍ. Mawˇ daꞈ kuiˬ lo k'ai lo, Yeˍsuˆ Yeˍsuˆ laꞈ ka taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai-oˬ. Miˬguiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ luˬ k'ai peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ co co yeˬ chehˇ yoˬ. Shaˍ kaꞈ kanˇ paˍ uiˍ cawˬ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ maˇ g'a. Nyi htaˇ haꞈ shaˍ laˇ tuˬ Hkriꞈ ka tiꞈ cawˬ taˍ. Bawˬ daꞈ kuiˬ lo k'ai loˬ, Yeˍsuˆ maˇ yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ laꞈ ka taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai-oˬ. Nyi ha leh awˬ moˍ geh chaw hk'a peu-eˬ laˇ-oˬ. G'a paˍ hpehꞈ ve pa taw, k'a muiˬ chiˇ mvuh-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh sheˍ. Chaw yaˇ leh mvuhˇ naw yaˇ co co chiˇ mvuh sheˍ. Bawˬ daꞈ kuiˬ lo k'ai loˬ, Yeˍsuˆ maˇ yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ laꞈ ka taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai-oˬ. Aˍmenˍ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. Aˍmenˍ. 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 Hk'awꞈ sheh ca kuiˬ paˇ taˇ laˬ laˇ sheˍ le, mvuhˇ g'uˇ suhˍ paˇ tawˆ e leh awˬ ha teˇ maˬ cehˇ htawꞈ gaˇ ngaˬ hui bon lawˬ laˇ pa hk'a peu-eˬ le, mvuhˇ g'uˇ suhˍ paˇ tawˆ e leh awˬ ha teˇ maˬ cehˇ htawꞈ gaˇ lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le haꞈ.